usando sin pecs. ¡Ya te sabes! ¡Ay, toque! Vekev, kotkas vapana, mekotus ita hoja, priuska, vaprustia, priuska, siuska. Ja, te olette seda lugu koolis palju laulnud. Jah, laulsime. Jah, muidugi. Vekev, kotkas, päästa saab. Ja nüüd teie teine sall! Lase käia! Mina? Jaa! Laula! Laula! Vägev, kotkas võimas tiib! Oh jah! Sinu vaprat vaimu su kobas täis on siin! Vähed nii! Piisakus! Spordivaim ja mälu liiga piit! Mida? Vägev, kotkas! Yeah! Anna hagu tarts! Oi sa sandar, vägev kotkas, on sinu soled hea ja meeldi hipakas. Laula! Vilgas lind, potikild ja madal hind. Ai, vägev kotkas, harmonia, päästa mind. Vau, te teate laulu paremini kui mina. Nii, igatahes, üks päev.